Нагахь санна уьш именно, муха эр ду, вот это вот, и все женские, именно мужской, женский вот этот, и гӀуллакх, цу хӀуманна уьш бисина аьлла хетахь, у него есть под рукой Абу Хурайры, там всякие ходят, нам что, себе оторвать одно место, отрезать бохуш. И ша болу нах царна дӀаберзабо шорта нах бу, короче, зуда яьлла. Вариант йоцуш, хӀокхуьнан бывший приёмный сынна тӀехь ша вот без жены висина волу. Там очень много вариантов спасти этих людей, чтобы их замуж выдать, чтобы их приютить, чтобы их обучить. Но мы тут видим, что за одну ночь хӀунадин 11 жен один раз искупался, хӀунадин просто бехк ма биллалаш, дийца. И дерьмо яц, и йийцар. Иштта дерьмо хьахайш, просто ша яга кхехка ма йолла, хӀу я вообще хайр, хьалийцуги хайр, лелуги. Цундела вот оцу хӀуманца оправданиш, короче, яга полный дебил ю шуна уже вообще ша юйца ца кхечаш. Вообще адам, адамал тӀе эл, экха эл, короче. Ӏовдал ял, ша хӀу лело ца кхечаш. Уже цул тӀаьхьа аша ваха а ваьхьана цунна, хӀу цунна тӀехь леличи, короче, гур долуш. Оцу кепара Ӏовдал вирзина ву. То есть уже всё, потерянный пассажир ву. Цундела кхузахь дуьйцург хӀун ду, хӀара хӀуманаш муха ма гур ду, хӀара санна долу хӀуманаш вообще юха а муха дуьтур ду. Дом построят для женщины, элира. Шайн туалет яккха еза хууш ца хилла болу нах, цхьа построить йийр цара. Не, аса хӀун боху, юха, хӀунда аьлла, иштта Ӏамо гӀерташ варий, передать дан гӀерташ варий, хӀара дан де. И передать, и Ӏамош, хьо тахана полный хьуьжаре хьаийллина, и нах хьуьжаре хьаийллина, пустыня. Полностью царна оьшу передать далуш ма ву, нагахь санна хьо не ради себя, ради них стараться деш вала, вот это и ночной болх бац. Для этого у тебя есть 100 Абу Хурайра, которые рядом там ходят. ТӀаьхьара Абу Хурайра и меттиг дӀахаьдде аьлла, хӀокху Ӏалуш вай цхьа зуда ца яьлча. И цигахь шорта зударий оьшуш, зударий бахкар болуш цхьа положение ма ю, хӀокху хьайоьлла, кхуза хьо хьавоьлла, хӀокху кхуза шуьшинна барт бо ас, хьо галваьлла, короче, хӀума хилар. Хьабола ас бийр бу хьуна, хьо галъяьлла хӀума хилар. Хьабола ас бийр бу хьуна, шуьшинна бертахь Ӏийр ду шуна, салам алейкум аьлла. Хаза нах вовшах а тухуш, лелавеш. Этот себе 13, а вам только по четыре. Это чё такое? Это в моей голове какой пророк вообще? Алло. Соьга веза нагахь мацаш баьг къаьрзан гай, кӀуг бехка, миска. Иза маьнга бо суна гуш бахкабелла, та дечка маьнга. ХӀокху тӀехь дӀавуьйш хилла вуй. О, дӀахьажа, со виъ, лай, шиъ, наложница, цхьаьна зуда. Короче, хӀара законна дӀакхоьхьуш хилла чувак, короче, дуьхьал кхеттарг, вазбина аьлларг, дӀо каретнарг цига на месте палатка тухур проверка еш, цунна дин чу дуьллуш. Наха зударий карабаьккхаш, насиловать. Вообще кхин ублюдок ю, представь, де. Соьга молланаш йийцан пайхамар вообще я яц, природа хилла яц соьга йийцан пайхамар. Суна тӀуллаг юьтча, 30 лет суна галнаш лелла хош. Цал хена цхьа мега, цхьа гоь ю, лаьттар яц цун, цхьа дичка лаьттар яц, эццал цхьа сохранить дина, цхьа специально цхьа юкъа ваьллан ца латта. Цхьа гоь, цхьа маьнга уй, цара и сохранить де уьш гӀиртина бац эца гӀамашкахь. Церан бала ца хилла, церан цхьа возможность ца хилла. Эццал хена и лаьттийла дац. ХӀокхара-м чоьш сохранить дина хилла, шу Нохчийчу дена дӀадийкъара цара цуьнан и чоьш. И хранить деш ваьлларг мила хилла те, цец вохуш, и мила хилла те хранить деш? И резко йо дӀаса а доькъуш. Цхьаъ вал ца веза и цуьнан маж юй, хӀара юй бохуш, цуьнан гӀум-мох цхьа хранить деш волуш, царна хӀун хьайиллина. И музей чохь хранить деш хилла те, мича еш хилла те? И резко и Нохчийчохь дӀайоьду, хица хранить дина чоьш дац. И хӀара питташ юй. Не, просто представь, дальше картинка. Человек 53 года, чохь тӀехула хьийзаш доьзалш болуш, там, по 20, по за 20 лет. Приходит домой с 9-летней девочкой, и те спрашивают: «Дад, хӀара мила ю, короче?» И дада такой, короче: «ХӀара вай керла мама ю, иштта яьллина, иштта. Юха важа ю, иштта лаьтташ, 9 шо кхаьчна, бӀаьргаш дехча, буй буьззина, тӀоьрмиг болуш, чохь кукалш долуш, да? Иштта хӀара, короче, вай керла хьаялийна ю, иштта». Иштта ситуация ю кхузахь. Просто и картинка ю, иштта представьте. Дела, Ибрахим, и представить дан ца ло, и бадега. Хала ду и представить дан, тамашийна ма ду и. Со хӀун ала гӀерташ вай, и вайга массанхьа санна вийцина, тӀаккха иштта суна хезна. ТӀаккха хьо цхьа хӀума деша волучунна хьо сразу бӀаьсам ша деге рут олий, книга дӀа ма еллина, тӀе ма хьаьжжина, ма ца хуьлий, тӀаккха доьшуш, доьшуш тӀекхочуш. Доьшуш тӀекхочучунна хьо иштта, хӀара 20% Аллахьан ю аьллачунна, сразу коьртачохь вопрос кхоллуш, иштта ахь доьшуш ду, цара, хьуна хьалха дийцинчара деша а деш хиъ ма дай царна, царна ма дац и кхечара хиъ, эццерий бай. Вайн цуьнан тен оьшуш ю и 20% бохуш, хьо вукху тӀе, хьо вукху хьайна кхаьчча а вац, и зударий дӀаса цуьнан болу тӀе дуй. Хьуна вийцинарг а доцахь, ша дӀа а вуьйш, цхьа гай тӀе шиъ тӀулг бихкина, Абу-Бакр, Ӏумар араваьллачунна цаьршинна цхьацца хилла, шаьш тӀулг бихкина ваьлча, хьо хьажал аьлла, шен шиъ гайтина аьлла, иштта хьуна вийцина волу стаг лаьцна цунна деша волу хьо кара а деана, цхьа жадна доьшуш дац, до того дон, сатара ваьлла ду-кх и карадеана хазахетта доьшуш ву, хьайн коьртачохь волург ву моьттуш. Вот 20% иштта цуьнан Аллахьан дӀалуш ю аьлча, ванах цуьнан тен оьшуш ю, дерг бриллиант деши кхоьллинарг. И ма хӀутту цо хӀун ю, и цӀечкаш, тарраш, дӀа са бохуш. Доьшуш, дӀа тӀе а воьдучунахьа, иштта зуда яло езаш, кхин хӀума хуьлий, цхьа проблемаш йолуш нах хилчунахь, даимна аса доьшучохьа иштта дан ма дай, дацара аса эр дацара. Цу нахе обращаться кхо гӀо хьадийр ду олий. Кхетий шу? Дитт доьхуш хилира и цхьаъ доцу, финик шен бер сиха дӀавоьдуш хилла, хӀунда воьду бераш арадовлий, чуьра дӀавоьдуш шен лулгӀочун ю, багара хьаяьккхина цӀа дӀаеллера ас бохуш, юмаш дийца волавелчунна, церан чохь спор йолий, и финик йолу стаг реза ца хуьлий, церан керта юхахь хилла и вукху соседан. ТӀаккха цо цуьнга догӀана, хьуна хьалур дара аьлча, Абу-Бакарс олу моьтту суна, ша цхьа вунан чохь шен сад ю, и сад делча, шена и дитт хьало я олий, хьало, тӀаккха вукхуьнга олу, Мухьаммадс, хьуна дугахь ялсаманехь вообще къехь де юххе сад хир ю хьуна, дӀаса олий, дика ду олий. ТӀаккха ваша стаг дӀавоьду боху, ведий, ведий чехка, хӀинца ша и цӀа кхачале финикаш хьалаяхьур ю аьлла, цӀа ваханчунна, дитт вукхуьнан кертахь хьаладаьлла хуьлу боху, юккъехь дац. Иштта киднехь кхул боху цунна бохуш. Дуьйцуш дӀавоьду кху хӀумаш дац. И тӀаккха хӀинца представь де, хӀинца мел йоккха сказка хила еза, дӀа ойланаш йо ас, муха хуьлу олий. А тахана вай чохь тӀом хӀума а хуьлуш, бер леш, кхин хуьлуш, цхьа а хӀуъа дичи, хӀума нислуш дац. ХӀокхахь просто хӀокхунна дитт деза, и шен беро финик хилар аьлла. А доцучохь дойуш вай бераш ду, цигахь цхьаьллиг цхьа жалость яц, цхьа Ӏума хуьлуш дац, кхетий хьо. Иза коьртачул хьийзаш со дӀавоьдуш ву, со кхидӀа доьшуш дӀавоьдуш ву. ДӀавоьдучу нах юха и 20% царна дӀало, тӀаккха цхьаъ зуда яло волуш хуьлу, цхьамма цуьнан ахча ло, вукхо важа ло, вукхо важа ло, цуьнан ца ло, тӀаккха хӀара, мила вара, Абу Хурайра тӀевоьду цуьнан иштта, иштта олий, цуьнга и олу цо. Аса ма деши, а цец волу, ва, хӀун ду дамуна олий, да, цара муха кхета веза хьуна олий. ТӀаккха кхета волу кхо, Дела хьажахь шайна, ма лаъара цара яздина, иштта хӀума хилла, соьга дийцинарг хӀара ду, а хӀо тӀехь лелаш дерг хӀара ду. Вана хӀо тӀера хӀара деша а деш, соьга хӀара хӀунда аьлла те цара олий. ТӀаккха вукхахь боху Къуръан тӀехь, пича буттарг ши уммат вац аьлла боху пайхамар. Цара боху. ТӀаккха хӀун боху чу кхечу, цара хьан дешарг хьан деша, ну, хьан ма дешара, тахана дӀадуьйцуш ду адам цецдаьлла. ХӀунда даьлла, вайга и цхьа Ӏамийначо пича буташ хьадийцина, вай бакъдерг дӀадуьйцуш ду. Бац бакъ аса ирх олабелла тӀулг, со юьхьӀаьржа хир вац, аса сайн корта боккхуьйту цара, эцу Каабе гонда а цхьана а меттехь цигахь ирх олабелла, воздухе тӀоккхар тӀулггахь. Цхьа лам, ши къула волчу нах цхьа лам бу, тӀе тӀаьхьа боху царна карабахь, тӀаккха боккхуьйту аса, ба ма бац, хӀунда бучу бу, пича, да хӀунда ца олу, ма дара адамийн, тена Ӏехош ду адам ду. Дарий цигахь декъий, дера дара, сайн бӀаьргашна гайна ду-кх суна. Ца хууш хьан ког тасалой, и чӀогӀа серьёзно ма дуй, хьо хьалтаалуш вац хьо, дӀатоттий цара, охьа-охьавожош ву хьо, иштта хуьлу шиъ случай, цхьа маьӀӀарган ког са тасалора догӀун. И суна хаьа, и муха хуьлу, представление йо-кх сан. Ткъа и адам катьком тӀехула долуш, шен лаамехь а ца долий, вукхара хьатоьттуш бу, дехьа дӀатоьттуш бу, и цхьа охьатаӀа ца ваьхьа, охьатаӀа бу хьо вуьш ву. Иштта ситуаци сайн бӀаьргашна гай валелчина, со кхетта оцу ситуаци Ӏа леле ма боьха нах бохуш волу. Ле шок тухий дац, тӀебовдий Ӏедал, дӀасабохий хӀума деш дац, и мух хьокхуьйтуш, и дӀаволуьйтуш ву и таг. Шиъ дакъа, и цхьа радуга санна цхьа горгум ю, иза юха, иза ю чу охьадиллина дара. Юха оцу суьйцуьйтуш, латташ ма вац, го баккха веш ву, хьо дӀаваханчунна уже хила ца хуьлу. Юха хьавеанчунна, ворхӀ ма боккхий цара. А кху догӀу дехьа ваьлча, хьуна га ца го, кхин хӀун хуьлуш ду цигахь. Иза моментехь нисвелчий бен ца го и. Цара камераш ца лелийтара, цу хенахь камераш яра, хӀинца-м телефон ши нагӀа. Иштта ситуацеш ган долу кхо деша волавелчунна, хьайна милла дийцина харц дерг дац, хьайн айхьа деша волу кхо, ткъа ойланаш йина волу кхо, унах цара хӀун деш те олий? КхидӀа ма дац и. КхидӀа ма дац и, иза ма деш цара. Эцци дӀа а боьдий, гӀазкхи матар Ӏамош, сайна гайна-кх суна и нах дац. Баханчара соьга хьадуьйцуш гина-кх суна. Шаьш цара ца ларар даже дийцина-кх соьга студенташ дац, шаьш чӀогӀа ца лору, шаьш лахара хета бохуш. Айхьа сайна и нах ган болабелча гина-кх суна, действительно царна лахара хетий. Цара боху религи шай ю. Хьо шай, хьо кхин религи ма яц бохуш дац, и хӀумаш дуьйцуш дац, до того зазнаться дина дӀабоьдуш бу уьш. А тахана вай ала долу цхьаверг кхетта цунах, а цхьаверг ца кхеталуш ву эцу ситуацех. Вайна дуккха чӀогӀа пуьчу боьттина хьалакх цара. Тахана хьадиллина церан сайташ тӀе хьадуьллийра, английский маттара, французский, изза хуьлу кхунна эцу тӀехь дӀаяздина дац. И чохь дала а делла, бер охьадиллина аьлча, Делан боккха бу хӀума кӀентий, со цец ма ваьллера цунах дац, суна вайн Нохчийчохь дуьйцуш хезна ма дацара и тайпа. Иштта ситуаци вайн нисъелларг дац. А тахана иза накъостий бер, муха цу хуьйций хьо хьераваьлла дискотеке бер муха, али, али, я суна-м ца хаьа, и цхьа бехо ма яц, цхьа хуьттаран дуьйцур, дуьйцучу нах бен дуьйцур дац иштта, йохуш кхай дискотеке дохуьйтуш бохуш. Ле галдаьлла ду и хьекъал царна и адам, да, психологически всё уже, цхьа лоьра гӀуллакх куьг деза цуьнан цигахь дац и нисвар. А вуьшта, да доцуш долу хӀума дуьйцуш ду-кх цо, цхьана бер ца доьдий ма хаьа вайна. А ца доьдучохь цо багахула хьан боху, жима стаг вац и бохуш верг. И цунах тешаш верг муха хир ву аьлла, ойла а ца йо цо цунна, ша дӀааьлча, ша муха хетар ву ойла а ца йо. Иштта харцонаш ю-кх вайн царна дац хьайийцинарш, хӀинца хьаюьйцуш йолу хӀумано санна дийцина хир ду-кх. Суна ца хаьа, и мила ву, лартӀахь стаг воций вац и тайпа къамел деш верг. Иштта и пичаш йоцуш дац хьадаьхкина. Тахана адам цец цуьндара даьлла, оцу хьоьга иштта ма аьллера, хьоьга аьлла, ну, дан мара иштта ду хьуна аьлла. Цхьана а меттахь цо ша единственный аьмкалш яц, и аьмкалш шу цигахь хьуна гинарг дац, цара до, цхьамма лур яц аьлла дуй биъ йо, елла йолу аьмкал йоцург. Шен йоӀ Фатима селхана тома дийшира-кх аса. Хьайн луъург шен имуществох шен егӀа боху цо, шен егӀа тӀегӀанчунахь цуьнан ца елла-кх цо хӀума. Просто гондахь болу нахе олу цо лу олий, а 20% Аллахьан хьалуш ю олу цо, Аллахьан ю хӀара олий. Хьалхочохь цхьамма аьллера соьга, до нахана тӀемалошна иштта яц, яц, массара ша-ша оьцуш ю. Ша-ша оьцуш ю яц цигахь. Просто шен зударшна хилла, кхано тӀе кхочу хьо, зударий бу, лайш бу, наложница ю, царна уьш содержать бан ца беза со. Цунна дӀахьош хилла-кх цо уьш. Хьо царна тӀе кхачале, хьо цецвуьйлуш, хьо, Аллахьан хӀунда оьшу и 20% бохуш. Оказывается, пича буттуш верг шен уммат вац боху, Аллахьан тен оьшу ойла еш, Далла тен оьшу, хьан дерг кхоьллина волу цо хӀун оьцу? ХӀокхахь иштта хилла и. А ойла вана хӀара харц дерг ма ду аьлларг. Цо и боху, хӀокхахь иштта ду хӀара аьлла. Иштта ситуаци шу-кх, хьо доьшучун хьуна тӀенислуш цигахь. Кхетий шу? Аса боху. Ца кхетта бехк ма беллаш, дукха дийцарна бехк ма беллаш, велиза. Хезаш вац хьуна, вообще хезаш вац хьуна. Мила ву хезаш воцург? Халифиг бу хьан? ХӀа, давай видео тӀехь бара сан. Ламазех цхьа ву хьан. Алла къобал дойла хьай. Маршалла ду ларамца массаьрга. И «сказки для нищих» олуш цхьа выражение хезий шуна? Вона, и «сказки для нищих» цкъа кӀордор йолуш я юй теша вайн нахана, ма доккха хӀума ду. Для бедных, да. Иза мазохист ду-кх вай. Ма тамашийна нах ду вай, да? Ахь цхьа хӀума алахь, цунна нийса а ца кхета, и телефон шайга дӀаелла хьакъ доцуш, кхин хьекъал доцуш бу цхьаболу нах, бац оцу бух комментарийш язлуш. И моллан и мах хьалабаьккхина санна, я моллан 100 тысяч ло мичахь боху вай, зуда ялуш? Ма чӀогӀа дазделла шуна и моллан луш долу хӀума дац, шуьга цхьа 100 тысяч ло бохуш вац, и так молланаш даиман нехан гӀуллакхе хьовсуш бу, хьовса а хьовсана хӀума ца елча, молланаш шо гӀоьртина шуьга шу санна болу нах бу и хӀума язлуш долу. Шайгара зуда дӀаяхча, я шаьш тӀе нехан тӀе машен тоьхна зулам дича, елха а йоьлхуш, моллиг этӀахь ма лаьтта шу дӀа ца йолуш, орца доьхуш. ХӀума чӀогӀа дазделла цхьаъ ло бохуш санна, хӀума де бохуш санна. Вай юьйцуш ерг отношение яра вай юьйцуш ерг, башхалла яра вай юьйцуш ерг. Моллан лачо, лачу хенахь мел делча мега цунна, кхечунна мел делча мега. И ду вай дуьйцуш ерг, цхьа хӀума ло бохуш стаг вац. ЦӀа-цӀа а со боху, молло гӀуллакхе ца хьаьжна, цхьана адамийн гӀуллакх кӀел дисна дац. Дийнахь бу сан нехан гӀуллакхе хьовсуш лелаш бу, со вуьйш шайна хаьа, иза 24 часа связехь ву, со санна шорта бу. Хьуна ца вогу ца юьйцу, бу хьа хӀокху ца язлуш, Ӏа тӀе. Алхьамдулиллах. Иштта бешахош, нохчийн къомах. Халиф, ма фу. ТӀаккха молланаш петухи шу аьлча, тӀаккха гӀонаг хӀораш петухи шу аьлла молланаш, всю жизнь нохчийн къоман тӀехь ездить деш. Петушатный, да, это, инкубатор. Это, кхин цхьа хӀума деш, я иштта болтать деш, нохчийн къам да а дууш, юьллу, хьан деъна Ӏедал бухахь Ӏохкуш йоцуш, кхарна бош а лаьцна ву Ӏедал деъчий. И аьлча хьо гӀонаг хуьлу. ХӀара шух шу молланаш. Иштта бешахош нохчийн къомах. Молла хила веза аьлла, цигахь цхьана а меттахь да ма дац, иза эс юкъа а дахийтина дӀалелош ма ду цара, цигахь да ма дац. Зуда ялочу хенахь, говр оьцучу хенахь, эмкал оьцучу хенахь, иза вай нохчийн олуш долу дешнаш ду-кх уьш перевод дича, кхин совдаьккхина хӀума дац цигахь олуш дерг. Дала барт цхьаъ бойла, Дала хьуна пайденна йойла бохуш. Иштта и хӀумаш ду-кх, кхин хӀума дац. Кхин цхьа ши-кхо дош доцург дац, ямартло ларвойла бохуш. Со ву говр де охьавожа да, иза зудчунна, иза эмкална цхьа тера ду цигахь. И метте тӀехь ду-кх шуна до, крепость мусульманина эс тӀехь дуй, а кхечахьа цхьана хьадис дац хӀокхахь молла хила веза зуда ялош, я Къуръан тӀехь аят ца гина-кх суна. Шен гинехь соьга хьала ас тӀелоцур ду, со нийса кхетта ца хиларла, суна дицделла хилар ас дешахь аьлла, со юха вала кийча ву, ну суна гайна-м дац и. 15-зза деша а деша, цхьана меттахь молла хила веза аьлла Къуръан тӀехь ца гина суна. Ле цхьаммо хьадис дуьйцуш ца гина суна. Единственный крепость мусульманин тӀехь цхьамма соьга хаьттинера, цигахь цхьа молло хӀун доӀа до аьлла. ТӀаккха и доӀа лоьхуш-лоьхуш цхьа а доӀа дац. Просто ахь хьайн нохчийн маттара аьлчи, и Ӏарбо маттара аьлла нохчийн маттара перевод дича, изза ахь нохчийн маттара олуш дерг эр ду-кх ахь. Зуда ялийча хенахь Дала барт цхьаъ бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла, ца олу, изза ду-кх цигахь дерг, кхин хӀума дац. И суна ца, и муха юкъадаьлла ду, и мичара юкъадаьлла ду, хьалха иштта чӀогӀа дацара, хӀинца Юкъадаьккхина ду и Ӏедало, шен специальности идеологически болх беш. Бехкам била, Макрон. Хьалха шен хан яцара цунна, Ӏуьйранна хуьлуш вацара и молла. Ӏуьйранна молла ма вацара иза, де дӀадаьллачул тӀаьхьа молла вай хилла ма вац, молла. Бохучу йолахь Ӏуьйранна хуьлура, суьйранна шен цӀе а йолуш вара, кхин вийца долуш дац иза. Я люблю Чечню. Православной церкви хьаделла дац и? Ду, машалла. И идеологически наха, чтобы кормить определённой пропагандой, шен царский власть йолчу хенахь Россиехь, короче, шайн муфтият йина специальный шен, и православная церковь йина, иштта шайн идеологаш бу уьш. Они кормят вот этими сказками для нищих. Цхьа чӀогӀа душещипательная историш юьйцуш дуй массарна. Ва, цхьа хӀун аьлла, чӀогӀа дика саг хиллера, цунна когаш, куьйгаш ца хиллера, и текхаш хиллера, короче, хьалда хӀума а доцуш. Ӏаш цӀаккха а оцу чӀогӀа Ӏибадат деш, Далла Ӏибадат деш, цӀаккха а и Дела везаш, короче, тӀаккха цунна тӀехула машен елара, тӀаккха а чӀогӀа хазахийтара цунна, тӀаккха и вахьа ваьхьна цӀерга кхоьссара, тӀаккха вообще цхьа бӀаьрг боцуш висара и, тӀаккха, короче, бохуш дац, иштта цунна тӀаккха а чӀогӀа Делах тешаш вара и бохуш. И цхьа душещипательная историш юьйцуш, И нах иштта цхьана агӀор кормить бан ма беза, и нах чем-то их надо, какой-то пропагандой кормить, для того, чтобы манипулировать их сознанием и контролировать их сознание. Поэтому шен иштта цхьа мо эр ду, шен болх беш нах бу уьш. Цхьаннена, цхьана делана, я цхьана религияхь, я цхьана динехь, короче, уьш, мо эр ду, изначально цхьа программа хьайогӀуш цигахь хилла нах бац уьш, уьш Ӏедало юкъа баьхна дӀахӀиттабина нах бу. Ваха мела со делахь, просто со хӀун ала гӀерта, и сказки для нищих яц уьш кӀорда а йина, цкъа маца а, и делахь, суна гондахь дерг хӀун ду те аьлла, хӀара реальная жизнь гур йолуш буй те уьш вай нах, хаттар дара-кх сан. Хьажа, жуьгташна, эца Ӏарбой бай, царна бай, деана дац, цуьнан ойла е езар адамо. Вукхара ойла е езар цо, вай дегги лийр ду-кх, Далла дуьхьал волуш дац, и мела дуьйцуш долу хӀуманаш, царах тешшийра цо аьллачунах, хьо шех ца тешший, царах тешшийра аьлла, ша хьуна цхьа а хӀуманаш дина ма дацара аьлла. Хьуна гинерий хьуна стигалара ас тӀулгаш тӀедетташ, хьуна гинерий, ца гинера. Хьуна ша догӀо ца лора, хьуна ло ца лора, хьуна малх бацара, хьуна буьйсий де дацара, дӀаса массо а хетто воьлчунах, дара, дара, дара бахо воьлчунах, ткъа и харцо мичара кхуьуш ю ахь шена тӀе аьлча, ша хӀума дина ма дац, гӀонаг хьуна аьлчунах, ас тӀаккха цуьнга, эцара ала аьлла, хьо иштта вон ву аьлла, тешшийра цо аьлча, эхь ма ду и Делах. Кхетий ша, хьуна ца беллий ша корта ала, ас хӀун ала деза цуьнга? Цхьана кхечу кепара корта беллера, ас пича ботт ма волу, иза ши баьг, ши лег, и цергаш балча массо а ма ялакх со суна. Иза иштта го суна хӀара хӀума дуй, хӀинца вай даккхий ца хилахь, вай кхета ца кхетахь дац. Цара хӀинца эца идеологи чохь вай дӀадига долу бераш начало хилла-кх вай, эзаршкахь бераш дайийтина-кх вай. Цара царна церан цхьаболчеран семьяш ма йийтина, семья бераш ма дайийтина цара. Ма эхь хеташ ма бац, цхьаьллиг цхьа ма ца эли, нохчий бехк ма билла, тхуна меттиг ца хиллера аьлла, и дош ца элира даже. Секка да бо, чӀак Ӏаш бу-кх уьш. Цхьана хӀума хилахь, и гӀо вайга мохь беттар бу-кх цара, нохчий хьадуьйла бохуш. Вай цхьа адамаш доцуш санна, вай цхьа церан дац а боху, церан лайш хуьлуш дӀадоьдуш, вайна юкъа нах дӀабоьдуш, вай ма хуьлу, вайна юкъа дӀабоьдуш ма бай уьш. Иштта ситуаци го суна, вай коьрте болх ца байтахь, кхечара молиться надо, цара бохучун тӀаьхьахӀиттахь, вай цхьа берта кхуьйсур ду, ийма хаьа суна. Велира шуна со. Саудовский Арави вахийна къамел деш ву, ца гира хьуна, нохчий хьалха а баьхна, Иерусалим освободить ца. Сехьа вацара хьо чохь цо дуьйцуш? Ца хезна суна. Бехк ма билла, ца хезна. Йо, интересная дискуссия яра хьуна, походу, ладугӀу, со нямус чу веана. Со хьадуьйцу хьуна, со хьадуьйцуьйту хьуна, дан ма дара. Нохчи ву и дуьйцуш верг, со ца кхийтара хьуна. Вац, гӀазкхи ву, гӀазкхи ву, иза Кувейте, сидит, чохь, служанкаш болчо тера ду цунна. Служанка аьлла, багардера, цунна ца чу веана. Кувейте ву, гӀазкхи ву иза. Хьехам беш вара вайна, вай царна, ара хӀу ю, я, Палестина освободить ца. Цо дуьйцучунах цхьа дерг хезна суна, со больница вара селхана буьйсанна, эцу хенахь наушникаш дӀаяхханчунах дийцина хир ду цо. И меттиг ца хезара суна, кхидолу хӀумаш хезара суна, ша цхьа Каби чу воьдий, дӀаса бохуш, ша цхьа нохчий дӀа а вега, цуьнан гӀуллакх динера бохуш, цхьа хӀумаш иштта хезара. Но и тема йолчунах нисдала хир ду-кх, со иза больницехь волуш, суна ца хезна. Мел ворхӀ сахьтана къамел дина. Вахархо оьгӀаз воьдуш, хӀума дуьйцу, Дала нисвоьтийла вахархо, вахархо цхьа шен агӀор цхьа нис ву иза, но кегийчу нахах жима кийча хила везаш иштта. Собар, кегийчу нахах собар, соно, сиха бу уьш, боккханиг цара къамел деш хьуна, ткъа юкъе ца кхочуш, пусть разбираются, дин дийца чу веана, шен бух болуш цара дин дуьйцуш вай, цхьа ладогӀа дан доьхуш. Политика йоккхуш веана, цхьа адамал дохуш веана, ИбрахӀим ву, вистхир волуш ву. Ткъа вай вовшан, вай хилла долу хӀумаш, вайн тӀера хӀунда деана, вай иштта дуьйцуш ду вай, вай кхин хӀума вай дийца, кхин хӀума дац, кхин хьекъалш дац вай, вай хьекъал дерг вай дуьйцу, нохчаллица долу хӀума. Грамотно дийца хууш, грамотно дийца, динца дийца хууш, динца дийца. Хаза ду-кх тӀаккха, бехк догӀур ду-кх вай. Оцу догӀур дац бехк. ХӀинца гӀазкхий оццул боьха хӀумаш йолуш, цара-м да доцуш дуьйцу, шайн мотт ца буьйцуьйту, ущемлять деш дай да са бохуш, и бохуш, нах царна тӀемаш боху цара догӀна адамаш дойуш. Вайнаш явно дӀабиг дац, байа ма байтиний вайн юкъара нах. Мелла йоккха башхалла ю, и йоккха мотт ца буьйцуьйту аьлла, хӀора тӀом баьккхина, а вайнаш Ӏеха а бина, шен идеологи тӀехула дӀа а бигна, шайн цхьа престижный хӀума агӀор дац, царна хуьлуш ду иза, а вайна тезеташ хуьлуш ду цкъа болчу нахана. А тӀаьхье яц и мичахь ца воцчун. Для каш доцуш ца олу вайна, и кхин хала ма хуьлийла, царна и бала бу вайна хуьлуш берг. А вай хила ма безий тӀаккха бала вай нах царна, вайна ма ца дезий и тайпа хӀума. Дочара мотт ца буьйцуьйту, дӀа тӀом боккху, хӀокхахь целый догӀун юкъара цхьа часть эзаршка адамаш дӀадигна, хӀаллакдина, церан тӀаьхье кхидӀа хӀун ду, мила ду ца хууш лаьтташ ю цигахь. А вай тӀаккха цхьа бала боцуш Ӏийча, цара дош олуш ца хилча, ткъа вай а цхьа бала боцуш санна гур ма дай, дехьа-сехьа болчарна, дӀахезачунна. Иштта хета суна дина, вай хила деза дера бала болуш, вай нах царна дуй. Ӏехийна-кх уьш эцу идеологи тӀехула. Царна хууш хилахь, со цхьа а шеко яц, уьш гӀур бацара аьлла хета суна. Шайна ца хаьа дера, и цхьа хӀума ду моьттуш, Ӏеха а баьлла, дӀабахана ма бай уьш. Цундела ма боху ас, ас тӀехь, ас дешчанахь, гина ма дац суна, цхьана меттахь цо цхьа гӀо деш дац, единственный амкал йоцург, кхидалахь шайна хьаала, постоянно цхьа нахе гӀо дойтуш ду-кх со, любой хӀуманна тӀехь шегара шега дех долу хӀуманна тӀехь. Шен йоӀан Фатимига ша, хьайна шен имущество, иштта хьан ма бо, имущество боху цо. ЕхаӀ ша хьуна лур ю хьуна, догахь дома хир дац цунах, еха тӀе, цуьнан а ца елла-кх цо. Суна ца хаьа бехке Ӏайша ю я и ша ву, но факт, ца елла-кх цо цигахь. ХӀара деш, хӀара азкараш деш, хӀара аят деш, дӀаяхийтина-кх цо. Всё. ЯлххагӀа йолуш дӀаяхана-кх, и куьйгаш диснера шен, хала дара шена, кхин кхехьа деза, кӀадло, важа хуьлу шена, иштта аьлла, цхьа а гӀо ца дина-кх цо. Иштта ситуаци шу-кх цуьнца царна ерг. А ца хуучу нахьа, суна цул чӀогӀа юха плюс хӀара Ӏарбой бац, уьш хӀара чӀогӀа святой нах бу моттар, тахана суна уьш иштта боций хууш хилча, со хьалхалерчун тӀехь дӀаваха воьдуш, сайна хьалха лицемер хуьлу-кх со, гуш лаьттача. Хиъча, да, собар де, суна моьттург ца хилара, юхавала йиш хӀунда яц? Дера ю-кх, дукха я йолуш. Суна моьтту нах ца хилла уьш, суна боьттина пича ас дешчанахь, суна гуча а баьлла, харцдерг дийцина сайга дуй. Цхьаллиг цхьа хӀума лартӀехь бакъдерг дийцина ца хилла-кх соьга. Единственное, цуьнан цӀе яккхарий, эцу махкара хиларий, иштта ду, дисина долу хӀума ша дерг цхьаьна ца доккху, соьга дийцинаргий, хӀокхахь хьагучудаьлларгий совсем кхин ду. Суна и салон чу веанчу хӀун олуш хезара хаьий хьуна, вай цхьа тупой ду бохуш, и хӀумаш-м элира цо, дац, иштта хила лаьара царна вайна. Хила лаьара, и маьждигаш деш, и хӀумаш деш ма дай цара, хӀунда аьлча кхин цхьа знанеш хуьлуш ма яц Ӏа дуьненан хӀума. ХӀинца хьо вайна хаьа, а догӀу маьждиг чу валара со Ӏийна волу суна ца хаьа, ткъа хьо ву соьга, хьо тупой ву боху цу тӀехула тӀе. Кхетий хьо? Иштта ситуация ду, адамаш вай хилла а царна Ӏовдал дац, кхета а ца кхеташ. Хууш дерг а хьуна нийса хууш дац, шайга дӀадуьйш лаьттачохь, дуьхьал ваьлла вара-кх, хӀан, иштта ма дац, вуьшта ма ду бохуш хьийзош. А цо шаьш хьадуьйцуш хилча соьга иштта хьадуьйцур дара. А хьуна иштта хиъча, хӀан, нийса дац, хӀан, иштта ма дац хӀара, вуьшта ма ду хӀара бохуш. Эхь ца хеташ, хабар дуьйцуш вара и гӀазкхи, суна хеза волу. Дика дийцарх вайн пайдехь ма дара иза хьалакхуьуш чкъурана, дехьа каналаш чохь проповедник ма ву иза, примерно, лелаш волу идеология вайн в любом случае расхиттира вайца. Иза нохчий а аьтто волуш вара иза. Нохчий беза шен бахара цо. Палестинехь порядок дӀахӀотто. Цу идеологи гучуяьккхира цо, кийра ца вича, жер ма яц цу идеологи гучу. Вахархо оьгӀазваханера цунна, ХӀунда дойту бахьара цу къамел, ну, понятно было, ваха, вообще, каждый. Но всё равно выяснить дан дезаш ма ду, юкъара хӀумаш хьадоккхуш, хӀума толлуш долуш, хӀума къастадеш долуш, охьадуьйцуш долуш, просто болтать дан доцу, цхьа хӀума хир ма дац цуьнан. ТӀаккха шаьш кхеташ бу боху, шайн каналаш ю открыть дина, шайн зрителаш болуш, адам вовшах а кхеташ, площадка шайн Ӏаш ма буй, и шайн. А пусть в этом площадке будут знать, хӀун ю. Кхаьтар хӀума дац, хеташ суна ладогӀа деза, вообще ИбрахӀим сбивать ца веза. Тем более ИбрахӀим ца веза сбивать. ИбрахӀим иза тестой вуй иза. А халиф ИбрахӀим шен тестан тӀевогӀуш, цу дуьйцучун тӀевогӀуш вац, тӀаккха халифо, шен дан беш верг халифо, да-да-да-да, утес пулемёт яц. Законно, уьш утес сан боху, босо, клянусь боху, нисса боца иза. И секундаш царна дац, цхьана секундан тӀехь ца вуьйцу дуй, аса и вот, до, молодец ву. Ну, жим собар ю, воза, оьзда волуш ду, багара долуш ду, дешнаш ша, просто дешнаш ша ларвелча, всё нормально, дон, халиф. Хьажал, и наложница царна хилла, вало Ӏела ГӀагӀой дон, хьавара корта баккха цуьнан аьлла, вахийтина цуьнан вукхун гина, йо, цуьнан яма яц уьш, дӀа са аьлла. Цо хьа цӀа даьккхира. ТӀаккха до Ӏайша догахь йисинчунна, иза тӀеюьйчарна, и моьттуш хилла, и чохь ю, тӀаккха цуьнан хаа ца дезара, и чохь йоций. Цу тӀе олу девнаш дара, оьгӀаз бахана, хӀунда аьлла вукху стагана йоьттуьйтуш, дӀа са и движенеш хӀунда деш ю. ТӀаккха цигахь дона, хӀоккхул хила веза теш, аьннаниг аьлла, ничуть ли виъ дона, теш хила веза бохуш, и движени теннеш ю. Кхетий шу, и шайн мукъа а раздаккхийра и хӀумаш. А цо деш а деш, хьуна дуьйцучу, иштта хьан дуьйцур ду цо? Ну, и хьо кхета а кхета, дуьхьал ваьлча, хӀа, иштта ма дац, иштта ма ду бохуш, хьан хьекъал дац, и хьовзо гӀертар ву. Цундела цо пхьармаца нийса бара цуьнга, хьо туппай ву, ме хьо, кхин хӀун эр ду цуьнга? А, цо дешшаг гӀо деша, ничего себе, хӀара цецваьлла, хӀара боху, хӀун бу аьлла. ХӀун а сан хууш ма ца хилла, оцун и движение йоций аьлла. Вукхина а ца кхиа, вогӀуьйтучунна хьалаваьккхичий бай, хи чуьра шен гичий бай, цуьнан яма яцара, чохь, колодец чохь вара, даса. Иштта и раздаккхарч вара, кхин колодецах лаьцнарг дуй, тӀаккха царна кхин хӀумаш хаа ма дезарий, ши цӀе йоккхур хаа ма дезарий царна. Оццул малайкаш долуш шайн проиграть дийр ду хаа ма дезарий, оцунна хаа ма ца хиъ цхьа хӀума, кхин гуш хӀума ма дац цуьнан цигахь. Ситуация оцу цига шира елшиг а, деша ма дешна адам кхетта, хьуна кхетта боху, аша бохучун тӀе Ӏад хӀунда ца Ӏа, кхин хӀума ца боху цара. Просто хьо тупой хила, тха коьрташ царна лела, оха дуьйцучун царна дӀалела, и всё, нормально, дон, ау. Мича ду нормально? Аша нах халкбеш ма бу. Аша нахана лар тӀехь бала буьтуш ма бац. Нах шайн махках а боху, шайн пачхьалкхах а боху, хьадогӀуш. Кхин хӀун хуьлуьйту тӀаккха? Аха къарлуш бац дон. Оккха, до, и ма эца боху, цӀено оьцучунна цхьа, хӀун олу цхьа, сон цунах. Короче, иштта юхалург ахча даккха мегар дац, банкера дӀаса бохуш. Кредит. ХӀа, кредит. Ай, молланаш гучуваьлла, маьждиг дӀа а ойла, 200 тысячи, представь, ден шарахь. Наха уггар доккха 35, 33 оьцучунна шарахь болх беш. Целый, хӀара и чу охьахиъна дац, и сказка шуьйча, кӀирнахь 4160 доллар, евро ахча веча Ӏаш хилла кхин, представь, да. Плюс нах хьажий цӀа йогӀуьйту дӀаса бохуш, и движенеш, эцу тӀехь плюс добавка доккхуш дон. Шен зарплата хилла цуьнан 200. И хӀума шукъуш дуй, массо а меттахь. Кхечахь девнаш девлла хьуна, Ӏедал кхойкхуш, бакъ ма ду шуна, и 70 тысяч къуьйсуш дац, кхано бен хиъна дац цунна цара къуьйсуш дерг 70 тысяч хилий. Суна моттара цхьа кхин хӀума къуьйсу, обычно доза гӀалгӀай чохь волуш шиъ вац, иштта чугӀерча дац. Иштта хьан гучу болу болбелла кхо шаьш ма барга, тӀаккха кхетавала йолу кхо, хӀара адамаш ду хьан а егӀош дийлина хилла. Вуьш церан дайш бу кху, вуьш иззаш бу кху, уьш цигахь иштта. Эц до, цхьа миска нах бу цара циге балийна цхьа шобарш хьоькхуш. Вай, ас селхана томара хаттар шуьга. Аша нахе хатташ, цхьа сом дала цхьанна, церан реал и хӀума дала волавелча нах дац, уьш кучками гӀовр тӀеуьду уьш дац. А вуьш ца уьду вукхагахь шорта ма ду, царна а ца ло-кх цара даже. ХӀинца иза го-кх суна. Делахь, иштта къиза хӀунда латтабо те хӀара олий, го-кх суна уьш. ГӀийли хуьлу уьш шайн берриге, а уьш хаза нехан санна беста нах хуьлу цигахь, вай важнаш, даже нормальнаш. Ваша цхьа пекъарш бу, цхьана чохь иттех стаг Ӏаш дац. Иштта ситуация шух цигахь ерг. Цига лело дича бай кхетар вац и, эца пятачокке дӀа а ваьлла, дехьа-сехьа волавелча, гур ду кхунна хӀу адамаш ду, хӀу жизнь ю цара дӀахьош ерг. И вайна и гарзанаш а окуш дац. Вай санна дин лелийна хӀу дуьнен тӀехь суна-м ца довзу цхьаллиг цхьа адам вай лелочу нах, вай санна лелийна суна ца бовзу. Ле хӀокху Европехь хилира, ле Америкехь хилира, ле любой меттахь дац, вай нохчаш санна цхьаммо лелийна а ца хилла-кх. Оццул вай цхьа Делах кхоьруш, цхьа вай со бакъдерг аьлча Делах кхер вац, цхьа Делах эхь хеташ, Дела везаш, иштта Ӏамийна вара. Цара Ӏамийна-кх и, Аллах боятся олий дац, надо бохуш и хӀумаш хеташ. Суна хьалха хаа ца хаьара и хӀумаш дац, кхано тӀаьхьа бай. Но эцу хенахь цхьа Делах эхь ду, иштта бертиг охьадоьжча кхалларе, цу тӀе ког билар Делах эхь ду бохуш, иштта, баккхийчара шайна ца гуш хилча, соьга и ца леладайта, иштта хьалакхиъна Ӏамийна, чудиллина даьлча тӀаккха, ас кхидӀа дӀадаьхьа и хӀума иштта. ХӀора сан кхин идеологи яра вайн чу еанарг. Эс тӀе ваьлча нах суна гайна-кх уьш. Маьждиг чохь и нах сий деш боций, Къуръан сий деш боций гина-кх суна. Вай цӀонге лаха ца диларе, суна ган ма гина и. Ас цаьрга ма дийхьара ма баьхха. Аш шек дӀа а боцуш, бийла а буьйлуш дӀалела. Ткъа иштта, ас сайн дагахь и дара, Дала иза тӀевалийна-кх со, суна гайтина-кх цо хӀара массо а ма, ваша гуш бу хьуна, хьо муха лелаш ву, ваша муха лелаш бу. Ас вайна теша вац-кх, и ван а вана, цуьнан цхьанне а ца хоуьйтуш. ХӀун Дела кхоьруш вацара, хӀара малайка ду шуна, ша деггун кхоьллинарг ву шуна, хӀара ду шуна, хӀун вай кхоьруш ву, и сохьле шух. ХӀун хабар ду и дона? Цо просто хьекъал делла-кх вайн массарна хаийта дуй. Вай массаьрца волуш санна хета суна и дац. Цо цхьа кхоьллина са долуш санна, иштта ву-кх со эс тӀехь дуй. Иштта хан дӀаяьлча лийр ву со. Ай, волуш ву тӀебогӀучарна, иштта хӀара латта а ду, аса латтара хьаладолу хӀума даа а дууш, латтош ду. Иштта цхьа циркуляция ю-кх хӀара дӀайоьдуш дац. Иштта гуш ду суна. А не так, что Мухьаммад валлий ма хиллий, и велчий ма дай, то суьйличу олуш дерг санна ма дай, куьг хьалакховдийра каш чуьра, имам Шамиле куьг делира. Аса со теша веш ву-кх эцу хӀумашех, вуй хӀинца. Не, не, не. Не по адресу хуьлу хӀинца хьалха-м. Хьан яхийна царна, ну, хӀинца хиъчул тӀаьхьа. Давай, до свидания, ала дезаш ду-кх цаьрга, дай. Хьайн гӀуллакх де, оха тхайн гӀуллакх дийр ду. Со, сан нах зукраш деш дӀабехкина бу, молла деша, иштта хилла ву. Суна и деза а деза дац, суна и дика а хета дуй. Суна сайн тезет бохуш нах беза, сайн молла де бохуш нах беза. Иштта эцу тӀехь хила дезаш ду, хӀунда аьлча со висахь, сингаттамехь вуьсур ву со. Адамо вовшахкара бала хьала ма ойби, дӀа ма, хьан даг чуьра мелла бала ойбу цара хьала. Иштта хуьлуш ду и хӀума дуй. Важа долу хӀумаш церан дац, вай санна тезеташ дац шуна церан. Церан тезет гина шуна суна муха ду. Гулалой дац, до того ду, гулалой чайнаш ду, и буьйр, ва, ас хаа ца гӀуш ду хьоьга хаьттинера цхьамма иштта, зуда ялийна хӀун хуьлу праздник ду аьлла. Соьга баккха тезет ду. Сехьа ца сайга аьлча, хӀумма а ца гӀуш, дӀагӀо, тезет ду аьлла. А вай тезеташ муха хуьлу ма хаьа суна. Иштта нах бу-кх ваша, дац тӀаккха, до того дог яьлла-кх сан, нахах Делан ма бехамаш хилла. Оццул святой хеташ болу нах, оказывается, до того бехамаш хилла. Иштта дӀанисделла ду соьца Делан долу хӀума дуй и. Так что уьш вай, шуна хаьа суна, вайца бала болуш бац шуна уьш. Вайл хьалха церан американцаш бу шуна, англичанаш бу шуна, французаш бу шуна. Суна церан французский, англичанский духар тӀе а доьхий, бучӀал араб и йинарг варий, церан цӀе ца хаьа суна, наост цӀе гича хаьа суна мила ву. И гина-кх суна доца, скрипкаш локхучу хенахь, дирижер ца волу, цхьа костюм юхуй, цхьа тӀе а иштта, е хьалха йоцу, и йоху цхьа Ӏаса а, шуна гина хир шляпа а яьккхина. Никогда жизни нохчийн духар доьху. Я шу культура муха ю, шу духар муха ду бохуш, уьш бала болуш гайна бац суна. Царна хӀун лаьа, вай йовлакхаш даьхкина коьрте. Вай цхьа эхь долу хӀума дара и хьалха-м. Кучамаш йоьху дац, иза вайн эхь долуш хӀума дара. Иштта хилла лаьа царна вай. Шайна тӀаьхьа гӀиттина. Эцу хенахь вай коьртаниг ала, ваша, коьртаниг ала, тӀера хечаш дӀа а йоьху, кучамаш йоьху. Хеч, да, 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 коьрте ма юй вайн. Да, да. И тӀаккха вай третий, второй, хьалха хуьлий ца хаьа, хӀунда аьлча американцаш уьш бу эца. ДӀагеннара ду-кх вай уже тӀехьа дац, третий, четвёртый, второй ца сорт. Вот и вариант ю. А суна и приемлем яц, суна Дала сайн мохк белла, сайн мотт белла, дом, сайн корта белла, хьекъал делла. ДӀа а вул, яла а йо, кхидӀа иштта Дала мукъ лахь хир а ду. Дала хьекъал дац массо а адамийн цӀа дӀанисдойла, шен белла болу корта бац цуьнан, корта ойла а еш, дӀалела дац, доьналла дойла кху адаман дой. Бехк ма белаш дукха дийцина, Велес. Самдов тохалой. Коьрта неӀарш хьаелла, коьрта неӀарш. Даде, наб кхеча чекхана нахана. Хьаелла коьрта неӀарш. Цхьа Ӏарбо зудчо нохчийн зударий хьабала бе аьлча, Макрон чӀогӀа хала хеттера суна цо аьлча, нохчийн зударий шайн тегришна хьабала бе аьлча, шайх чекх ма далийтара аса. Со санна сол гӀоле хилар доцург оьшуш ма бац нохчий. Сайх чекхдалийтара аса, до того халахетара суна цо аьлча, дан ма доцуш. Оцу хьал тӀе вай муха нисделла ца хаьа суна, дуй. Хаам хаьа суна, но иза нис муха лур дара те бохуш. И ойла йо-кх сан, эс тӀехь ву-кх со, дуй, ца кхеча, хӀунда ца нисло те? Царна гуш ма ду суна санна. Ахча санна таг ваьлча, вайгахь гӀадогӀу собар хила деза. Вайна хьекъал долуш, сиха а воцуш, нах боху чохь, грамотно нах хуьйвита а, цаьрга олург алийта а нах бу. Со а кхочуш ло, юкъа тхоьга кхочуш ло. Цхьа юкъа кхиставар долу хӀума ду, и дика дезар вай. Ши даг вистхуьлуш ву, цхьа дагана вопрос ду ша аьлча, веана ву иза. Аса стаге вопрос дагат деза. Хьуна, суна дара вопрос дац, церан шинна вопрос цхьа нохчалла тӀехь товш ду, дац аьлла долу хӀуманна жоп лур ду ас. Делахь хӀуманна тӀехь, нохчалла тӀехь хьан хӀума догӀуш ду, хӀара дац аьлла долу хӀуманна дала жоп ду сан. ТӀаккха вукхунна дин царна дала жоп ду. Вукхунна тестовый любой хӀуманца дала жоп ду. Примерно, вай вовшийн ларам деш долу дискусси висте еш хенахь, и санна стаг наггахь бен чу ца вогӀу аса. ОьгӀаза а даккхийнарг, оьгӀаза леда дац а, кегийчу наха къамел деш хенахь, воккхачо и кхета а кхетта, кхеташ ца хилча, и воккхачо, хӀан, ас юьту аьлча, халифочунца къамел дан ву веза, халифо дуьйцуш дерг веза ду, веза дац, это мы обсуждать вообще не должны, это не наши правила. ХӀунда аьлча халифо церан къамел царна, царна объяснить дара. Цара деш долу къамел царна ма ду цо объяснять деш, тӀаккха цара сразу же хьагучу бовлуш. Дайна а, нанна а туху цара. Массарна цӀераш йохуш туху цара тӀаккха. Цаьрга алийта деза хӀума дац, олу цуьнца. Цара хӀунда олу, вай хӀун дуьйцург хӀун ду, тӀаккха адамо ладугӀур ма ду. А вай иштта санна, дӀавеш санна, вау, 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 бохуш, вай декар, не получится. Чуьйхьний вистхуьлуш, шен мнение высказать, это холодно дуьйцуш еза. Холодно дуьйцуш, муха хуур дац, хӀун дохку, муха хуур дац. ТӀаккха ша диканиг дохуш, чуьйхьна оьгӀазваха ца веза, ладогӀа деза. Юьхьар ша чу ваза, Делахь чу вогӀуш, муха вогӀу те, ара волург муха вогӀу те аьлла, цу нохчашна юкъе вогӀуш, юкъа аьлла, юкъа вала веза ву иза. Цу бусалбачу нахана юкъе вогӀуш ву аьлла, вала везаш вац, ша юкъа вогӀуш. Ша бусалбачу нахана юкъе вогӀуш ву аьлла, юкъа вогӀуш, йоккха кхидӀа нах хуьлу, бусалба нах кхето вогӀуш, йоккха кхидӀа нах хуьлу, хӀунда аьлча дац цунна. Оха чохь болчеран уровень дин долуш нах бац оха чу богӀуш. Чу бахка баьхкаш бац, хӀунда аьлча царна хӀинца тӀе ца кхаьчча, уьш цу аяташна, цу хьадисашна, Ӏовжа кхузахь дуьйцуш ду уьш. Хьалха гучудевлла уьш просто. Дуьйцуш хӀума дац, цхьа дерг вац, бехк хила ца везаш. Ну, нисдо ду ала, алар вайн тӀехь ду. Вайн собаре хила, хан зама дӀалелаш ду, воккхавеш ву, безар баккха хуьлуш бу. ЙогӀу дӀажимма просто цхьа хьай, со ца еш, иштта, контролировать, хьан да, куда. А уьш со сторона, он сама да, аьлла хӀума дац. Иштта хета суна хӀума ду, со сторона дан духуш шу цу жима вац. иштта йоккха. А газета «Гласность», откровенная, в 89-м году уже свою программу партийная газета выдала, что дальше вот эта чеченская мафия будет основным критерием, значит, по которому будут мериться всё зло, на которого списывать будут всё негативное, что бы задумали в канцеляриях империи. Эла ИбрахӀима нах яц, цуьнга ла а доьгӀна, цуьнга вандам хила болу накъостий цунна юккъехь чекхбевлла боцуш болу, тахана дийна а болуш, критиковать деш йолу нах ма нах яц. Хезаш вац хьуна, Макка. ХӀинца хӀума дац, критиковать деш, хӀинца критиковать веш ву иза. ХӀинца оццул цо деш долу къамел, хӀинца оццул грамотно деш ду цо къамел. Не, эсам цунна гайтина вацара иза, иза цунна гайтина вацара, просто хайра. И хӀо шаьц, вайн юкъахь лелаш йолу цхьа тӀюхкаш яц, цхьа хӀун аьлла вай. Сеанийшаш буй, неанийшаш буй бохуш, а? Вообще, юха цул тӀаьхьа, короче, Дудаевн тӀе дӀалечкъаш, короче, это Дудаев там шарикат нам установил, это Дудаев, Дудаев бохуш, цунна тӀе дӀалечкъаш. Дудаев там вообще чётко говорит, что сионизм — это как раз русня придумала, что сделать виновных кого-то, кого-то виновными. То есть, оказывается, все беды в русне. Они не из-за того, что русня не может нормально по-человечески жить, а вот сионисты, потом чеченская мафия, следующая, мальчик для битья. Вот так вот это делается. Объяснять даш ма ву иза. ХӀара баранта яц, цхьа хӀун аьлла, Палестина шун сионисташ. Кхаьда. Буьйхам шу шун, бей хӀун аьлла, сионистов спасай Палестину. Иштта, короче, полностью тупоголовый, иштта. Целое поколение. Изъяснять чӀогӀа дика до ахь, да, цунна. Изъяснять дан ца хаьа суна, ну, ахь чӀогӀа грамотно хаза дан ма деза, цхьа точка, запятая ши меттахь йолуш. Нисдо хьуна. Хьуна ала хӀума дац. Суна просто сайн оьгӀазе цхьа вуьйцу, цхьа лаьцна хӀумаш, цхьа проходить хӀумаш ду аса уьш, цхьа хуьлий вот, цхьа политику не лез, цхьа пехотинец ду-кх вай шумо, примерно. Ичкери пехотинец хила ву-кх со. Там было сказано, хӀара дан дезаш ду, хӀара метта, хӀара квадрат, хӀара метта хила дезаш ду вай, почти были примерно, хӀинца присяга елла оха Ичкерин. А Советский Союзин елла присяга. Ичкерин присяга елла. Дуьххьара арабевлла болу 92-й годера военный формехь волу стаг, ша верг присяга елла вара. ТӀаккха оцу присягана галбевлла нах бу-кх, и присяга йита а йитина, шайн дуй бара-кх иза, примерно, дуй баар олуш дара-кх вай цу хенахь присяга. И шайн дуй къарбина, юкъара ямарта нах бевллера-кх вайна. Оцу ямарта наха хӀинца а вай хьийзош ду, хӀинца хьийзош ду аьлча догӀуна, шайн боьхалчу йохка гӀерташ бу-кх уьш. Шайн зударий, шайн доьзал нохчийн маттахь Ӏама а беш, нохчийн мотт Ӏамабойту цаьрга. И нохчийн маттахь оцу шайн доьзалиг, оцу шайн зударий шиг нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн сий дайа гӀерташ арабевлла нах бу-кх уьш, преднамеренно. Нохчийн зудчо цкъа а оьзда доцуш, гӀиллакх доцуш къамел дийр дац. Вай единственное оьзда цхьа чистошка жуьйча, жеро хуьлура вай, къанел жеро ю олий. Синкъераме а йогӀура, и белхи а йогӀура иза, тӀаккха еанийра аьлла, атта хеташ, движение а яцара. Цхьа иштта дара вай иза, цхьа массо а хӀума цхьа кегадина, цхьа пайда боцуш даьккхина, цхьа осал даьккхина, дӀадаккха гӀерташ бу-кх уьш вайгара. Иштта го-кх вай хӀума, Ибрахим. Вели шуьца. Тхай юьртахь, Макрон, иштта ловзарг синкъерам болуш, иштта тоже цхьа зуда яра, ну, муха аьлла, маре яхаза иштта йоккха хилла, йисинера-кх аса, одним словом. Ну, пондар чӀогӀа лакхара цо. Оцунна иштта цуьнан сакъера хьалхох саг каро везаш вара-кх аса, пондар лакха яйта, кхетий хьо? Цхьа а зазорно цхьа а иштта цхьа вочу агӀор воспринимать деш яцара-кх, иштта ялош. Иштта хӀуманаш дара вай, хӀетта хара вайна мел дерг. Без оскорблений дара-кх мел дерг. Иштта цхьа шутку ала олуш сакъера. Боьха хӀуманаш хила. ИрӀе иштта цхьаъ ца веача, пондар дика ца лакхий, бохуш дац приколаш еш. Хенаш яра хьалха. Ну, атта ю аьлла цунна. Чу цунна, Макрон. ХӀара тахана чуваьлларг вац, цунна дӀакхосса еза хӀара яц, Волдемар вацара. Как раз церан полностью халифат дуй. Гуш яра, сурт гуш дуй. Ю чӀогӀа, ю дика ю. ХӀара законно халифат. Дика ю. Русские ахлу сунна валь джамаа, православный джамаат. Да, полностью поддерживаем, чтобы в России установился истинный шарикат. Да, я готов. Мотт, мотт, вот, благ тӀехь яздинарг жинийн мотт ма баций, баций. Но цхьа жайнаш там йоздуьйту. Жайнаш жинаш дац. Валдемар жинашах теша бохуш, жинаш ма вара кху чохь. Массаьрга буьйса дика хуьлда. Массеран. И шариат, цуьнан перевод хӀун ю, хьай, хӀун дош ду и перевод дича? Цхьа хьалха кегадера кхой, цхьа муьлхха, цхьа какой-то Правила закона, по-моему. Не, не, цхьа типа источник, какой-то. Ладно, щас я снова ковырну. Цхьа типа источник какой-то, типа цхьа хьагвелча, цхьа пустыня, источник, муха, цхьа цу тӀе пример ша луш, цхьа палбу. Прямой иштта цхьа закон ду я правила ду аьлла перевод яц цуьнан, яций? Ну, уголовный, давайте, уголовное право ю, и цхьа конституция ю, цуьнан иштта муха ю цуьнан, цхьа статус муха ю цуьнан. И шуьга. Этимология слова шариат, корень слова шария происходит от арабского корня шин ра айн, который несёт значение устанавливать путь, открыто указывать дорогу, узаконить, дать чёткие предписания. Первичное значение шаръа в доисламской Аравии, шариа, означало протоптанный путь к источнику воды. Вот, иза ресурс. То есть ясная прямая дорога, ведущая к воде, что в пустыне символизировало жизнь, выживание и благословение. В исламском контексте позже это слово приобрело религиозный смысл. Шариат — это установленный Аллахом путь, ведущий к жизни духовной и общественной, то есть к спасению. Он охватывает веру, богослужение, молитва, пост и другое, этические нормы, социально-юридические нормы, наследство, брак, наказание и т.д. Термин в исламской юриспруденции шариат — это божественное откровение, Коран плюс сунна. Фикх — это человеческое понимание и толкование шариката, то есть шарикат — божественный источник, фикх — юридическая наука, выведенная из него. Резюме. Аспект описания. Корень указывает путь, узаконивать. Первоначальное значение — путь к воде, источник. Символика. Жизнь, руководство, прямой путь. Исламский смысл — божественный закон, путь к спасению. Разграничение. Шариат — откровение, фикх — толкование. Если хочешь, могу сделать графическое древо, корни или таблицу сравнения шариата с другими правовыми системами. Но хӀинца и, ну, хьадийцина, хьалха я это гуглил, и там вот это вот путь к источнику. Дела реза хуьлда, Ибрахим. Этимология, видишь, изначально как бы из укчан. А потом уже каким-то образом он стал религиозным. Так. И это тоже непонятно. Возможно, подогнали там, не подогнали, из уже ца хаьа. Дела реза хуьлда. И путь к источнику боху, сан нийса новкъа валар боху санна, иштта хир ду иза, и дальше уже, и по этому смыслу уже закон тӀе далар, дош применение как бы в определении правильного пути боху хир ду-кх, видимо. Ну, когда я ковырял, я хотел просто догнать вообще, мичара даьлла там шарикат, шарикат, там же тоже есть, например, сама, у него, например, по кораническому у него вообще другое значение. Не молитва, а следование, а со временем там, ну, уже спекулировать, да, вот, то ли изначально, то ли со временем это вот так вот уже притянули, как и другие моменты притягивали. Например, разные подкорректировать деш, и потом уже наука цхьа хӀума хьадилча, хӀара, короче, исраилитский хӀума дуй, жуьгташкара хьаэцна хилла, ха-ха, приходит. Представь, на Ибн, то есть кассиров ссылаются и говорят, ага, короче, жуьгти источник, жуьгташкара хьаэцна. Бераз, мемориз, двоюродный брат пророку. А там есть хадис, наоборот, достоверно, Бухари, где сказано, что вы можете брать у израильтян, у исраилитов. Иштта, короче, туда можно всё, что угодно оттуда вывести и запретить, и наоборот. И поэтому и все запрещённые аяты остаются по сей день, и недостоверные хадисы по сей день гуляют. Например, хадис дуй, что пайхамар дуьхьа кхоьллина ду, дуьне, Ӏалам ша дерг пайхамарна дуьхьа кхоьллина ду. Это, оказывается, недостоверный хадис, но на нём сегодня вайн Нохчийчохь мел дерг на нём сидит. И я тоже это в своё время проехал. Как же, как и аят, который говорит, что в религии нет принуждения. То есть бусалба динехь ницкъ тӀетаӀор дац. Это тоже проехали. Но он остаётся. И это можно спекулировать. Кто-то это от себя добавил, проеханный ду аьлла. Потом кто-то от себя шариат переделал от пути к источнику на религиозную какую-то тему. Кхетий, там вот не поймёшь, как они это перекидывали туда-сюда. И тахана дийнахь ва ма вацара, тогда этот Будуллак Валдамар, хӀун яра сан иза, курсант. Тогда говорил, как вы можете мопеды, хаджи мопеды, зикр делать, это же всех отгонит, как бы, это всех отталкивает от этого вот. Как раз и хьалака еш ма бе хьалцан. جیوے میرا سوہنا، اوئے ہوئے، محبوب الہی جیوے، محبوب الہی جیوے، محبوب الہی جگدا ماہی، محبوب الہی جگدا ماہی، محبوب الہی جگدا ماہی، محبوب الہی جگدا ماہی، محبوب الہی جیوے۔ ওই কলবটা আমার মাওলা, আল্লাহু আকবার। ওই কলবটা আমার মাওলা, লা ইলাহা ইল্লা আনতা সুবহানাকা ইন্নী কুনতু মিনাজ জালিমিন। আল্লাহু আকবার। আল্লাহু হাজিরিন। এই, ওদিকে তাকাইন না। আল্লাহ। Нах еза гӀорта, нах еза гӀорта. Цуьнан хӀун доьшур дара те, ватри друг волу деш, соцур вара те? Ватри друг волу хаьа суна, маршалла ду массаьрга. ИбрахӀим, хиъна Ӏаш верг вацара, цхьа когаш цхьамма массаж еш цуьнан. Оцунна сонта хиар хьадехьа, цунна хеннара волу цхьа нохчийн къаночо хӀун эр дара те, оцу тайпа хиъна Ӏаш волу стагех? Ма оьзда Ӏаш вуй вац эр дара цо, ма оьзда Ӏаш вуй эр дара цо. Иштта шеташ дохуш, тхуьй Делан неӀалт цунна боху дара 100 процентов. مبروك يا حبي عليك ومبروك عليا، اليوم وليتي مرتي وليتي ليا. مبروك يا حبي عليك ومبروك عليا، اليوم وليتي مرتي وليتي ليا. اليوم وليتي مرتي وليتي ليا. Ас умный ду-кх иза, но он молодой ещё, там лет под 40 ему. Ещё не 53. ХӀара ву уже постарше. Иза-м цхьа, я цхьа таджик валахь, я цхьа цу агӀор цхьа вара хьуна, ИбрахӀим. Цхьа, скорее всего, Афганистан шариӀат хуьлуьйту. Да, да, хӀунда цигара иштта цхьа пуштун валахь, короче, царна юкъа ма ю тайпанаш дуккха. Пес хӀума а церан чохь тера хийтира суна. الله يخليك، الله يخليك، الله يخليك يا أخي. الله أكبر، خليك. الله أكبر. الله، الله، الله. Вахача обязательно дӀакхалла веш вуй те ас тӀулгах, я гонаш тесача тоьаш те? ХӀумма хаьа шуна цунах лаьцна? Хьалха вахана очередь хилар тешна. Россия. Ца хаьа, Умарс аьлла боху, посланник Аллаха, я видел, как он целовал. Только поэтому, типа, я тоже так делаю. Я суннат хуьлу. Дера, хила дезаш ма ду. Представь, цигара охранники, царна ца гуш. Ма дукха тайп-тайпана гуш хир ду-кх царна цигара историш, я цу кертиг, цу тӀулг юхе даллаг. Оцу хьайга гиттарел ца олу. Иштта куьг эбчий мегаш боху цунна, но Ибрахим ма-аллара, цо йоккха ши-шина тӀулг буьйху хьайгӀур. И дешнаш олу далахь нах, цигахь вовшах балам болуьйту, вайн лаха ца лаха хуьлуш ду-кх и хӀуманаш.